Bono omochanga twatwarire nomochanga okorokwa transition. Abanto gwancherana buna change nero, naende gwancherana ng'a ngento ki togwancha tokore naende ngento ki togotiga. Egento ekemo, ogotindekwa. Omogaka oyo nabo agotebia ng'a omogaka agotindekwa korwa ase egesio egesika, na omobere otindekwe korwa. Egento ekio abande ngokora bare, abande bakagochoka bagateba, Inche bono nkorosia ase chimbeera chikoba. Ngatebia abanto, Ngotebia abanto bonsi ng'a ogokwa nare ogotindekwa ogita iga, oteba kera omonto ogokwa omochie oo naro naria agotindekwa. Ekero omonto akuure, abande ngoteba bare ng'a mobe ng'akere igoro buna ande nonya Omokristo orenge. Abande bagenda igoro inse, bateba, Monchore, momura omwabo tiga ng'ende ime amonchore. Omoonchori nerituko orarere okwo gose orarere okwo. Ebinto binde nigoro y'okorua amarie y'okonyuoma. Abande mbare bagoteba ng'a ki omomura oyio tiga ache atebie eki abwate. Abande bateba yaya, rigia abagaaka. Rigia abagaaka babeke egopia, babogorie enyimbo, bagende bagasoa okorera yane oria ogocha kobakorera. Bagambe chiombe rituko rigima, batari koragera mpaka baenderere.